Tariki isato muchenyi oikomi mwaka bw'ekirububire n'emirongo ebere na inye mwanchumuliria Ondeze TV andonsi aso tutengerete nindi nokwegena ngani ngwende tutwara umugaso omuya asinda binkumanya amange ayu abera okoreka korubwa kite chinsa chamambi gwikera bono mugaso ni golibera ligendete gutira ane mono kobwatekananga no muswada oligete kuchiko mwaka isiko omokonyi bomo rai bwenseri Gathi Gachagua aseboigo abamenyi bensemo elia yageteli gotoka se woda yagesuba berwa gwesoki bene na kwemurunganiria okoborwa komorero asegeka kere egetambe ayonsi nimikumanya nigo yaragire chinsa isano na ibere chabono mugaso yeterana nkoro kwa Job Maangi na konekinga chibichechi boigo na Mario gaberokera asenchira Jobo ikera nunere Lydia Musenkura nande asegekitali egetambe. So ikembe kumanya bunabere gako enekigwana bakwenda otobwate gwetera asenchira yomtandao o Facebook Ondeze TV News digital YouTube Ondeze TV News na wetera somtandao ito www.ondezetv.net ama yani gotoka chako ruase county ya Kisii maiga yokoborwa omorero obwestima asegeka kiemetienyi etano nomo ni gobono abamenyi bewunsemo eliageteli gotoka anse wode gesusu ebunge ya nyalibali masaba babere bawe sokia na kobolia kampuni ya Kenya Power soki bene na koenekinga nkubaira nelibale omolero bwestima ena sengencho okoboro bwestima ni okwabere okobatiga ase gesunte ekenene na goturbania emeroberio na boigo obonchorelia ase chinsemo au ase ensemo eyo boigo ni kwabere bakoru okobolia ase abarai koenekinga ngotuikira nibale ameroberio yamagendo na boigo chira babete bakobali ase obocholi obunene bwa etete garo aigageteri emechando ntobwate tobata amansa ekorumoina bagocha baragore ebinto gagechiro eskuru ya nyambesocho tebwate stima eskuru ya riesoe stima teyo geteri enyagitari stima teyo bono emechando nera aiga sometimes togocha tuwa sinyunga ki intubono ngaitu eboretwe tokonji westima limoiga yamanya kogenda ni meteko nyakorekana egento kiro neki onye stima iteyo kuja ngoa vitu yenu chukua toka hivyo onye to manyika na mansa eturje to bere mansa tumanga stima teyo kenen keyo bono ebinte ebinge byasarekire none chifriji to bwate nyomba tokora bekana na kanyama bono kenen keyo chingo kontu tugete ase togo turageria magena inkeyo bono nikiege tora konye keke bono to gatobekana mansa go jimoino Rusia bintu bineira yani taka mangana yo muchumbe no mo MCA mwaja getega asiyo mo MCA ngwa ruborete chi bara iberega lakini korueri kwa gachete yende nera kwa rusiti koruga egetundu bari ageteri bakari eso ogakorora ogasari tochiete komenta mo moro mugoro riende korugeteri gochire eso nero beke moro kora naende takobera nyumba mwaorio kongunde tara na magoro muna lilikwale gotara kwa boli chikura we are not after your money chirimo yago to siringe merongo ebere otage totale tokwa maoni muna bono to kwana iga omo chumba manduku ogacha buya ogasaba chikura okaenda misi inkwana kuirana abantu gotomana abaisi gotomera koruma simba ngana bagotoratera we need you here on the ground ojicha nane mangana itoko kwanira nkwano kwana mana nyali bali ngakitubenete koba ngisukuru chetu chibenete koba chinya gitari ngakichibenete koba no origino ale ngara tukuru mato matebi ngara tikara mnyoki gento geto gochia kabosyo ni go chingaki omoswada oligati gochiko mwaka isiko omokonyi bomurai bwenseri Gathi Gachagua obekire bosyo bwe bunge enene aseri tukolia ankyo oba Kenya bara bakorwa ebirengereri byabo asinsemo chugosangereria ebirengereryo ningo abaraikorwa ase orogongo rwa Mount Kenya babeire bagwesoki bene na otebanga nigo barachi komwegerera omokonyi
omokonyi w'omurai bwense asibasaba baraya babere murai bwense Dr. William Ruto n'omokonyi oye Rigathi Gachagua kobeka kisabauti kyabo ense monakora emiremo babete bagochorwa n'aba Kenya. Sisi tunasema hivi, hakuna mambo ambayo haiwezi suluhishika, wacha isuluhishwe ndani. Sababu tulifanya kampeni pamoja, mnakumbuka tulikuja hapa na yeye siku ya kampeni, tukakuja na president hapa siku ya kampeni na tukarudi tena wakati wameshinda. Kwa hivyo nasikia uchungu wakati tunajaribu kutenganisha. Itakuwa ngumu sana. Simuache tuende tupigane hiyo vita kule. Na nyinyi mpigane vita ya maombi. Mpigane vita ya nini? Wacha hii kazi tumalize vile tulianza. Sababu tulipewa mamlaka mpaka 2027. Kutoka hapo Mungu ndo anajua vile itaenda. Etiko hata sisi tunarudiki kwenu. Unasema contract ime expire. Unakuja kurenew na wakichoka na wewe anakuambia enda nyumbani. Siulize Musa. Mkichoka mnatuambia, hata sisi mnajua mkichoka mtaniambia. Nego die etiko. Lakini for now si mimi niko. Si hata yeye awacho akae mpaka 2027. Tukirenew contract itakuwa tofauti. Watu watajitetea na ile kazi umefanya na mahali umetoka. Niseme hata Kiptangwanyi, hata wale wanataka hata hii yangu sababu wako. Wako. Lakini pia wasikoroge watu, kupiganisha watu, kuleta mambo ambayo haeleweki. Kiptangwanyi mnakonganishwa vichwa na ni mtu ambaye halali Kiptangwanyi. Msikubali. Sababu mpaka 2027 Mungu akitupea uhai mama ndo gayo muswada bukuboneka mwaka omokonyi murai bwense Rigathi Gachagua wetigwa ase ebunge nene nigorabe goikigwa ase ebunge area ya Senate nigo mo senator we county area ya Migori Eddie Okech aberega wesoki bene nagotebanga abarayikorwa so mobolia bwa ODM nigo barachi kwene kinga Gachagua nkonyorare obwene chingaki omuswada oyo orabe goikigwa bosio bebunge area yeah Senate. I think this is a more Kenya Kwanza politics that we as ODM have no business engaging in. But I think that there is individual posture of every leader and every Kenyan to ask about the rationale for having a deputy president. Whether you are elected in Kenya Kwanza or whether you are elected in ODM or Wiper or the larger Azimio family, the constitution under Article 94 all the way to 96 requires that the national parliament must be able to oversight the executive. So what we must do as members of parliament, both Senate and the National Assembly, is that we must constantly make sure that we hold the executive to account. But as things stand right now, as Eddie Okech, I haven't received anything or any communication from the National Assembly with regards to that impeachment. But when it comes, the people of Migori sent me as a very level-headed person, a very fair person, and a very just person. I will do what is just for the people of Kenya should that impeachment come. Opposition go ebengi ya abza gekubwata n'ababwatani ababago chakyari shirika liyabo emambi ya lero moyega obekiranwa nomo teneneri bwabawazi nabo igoyoro mwaziri wamangana alingete chinse cyisiko musalia Mudavadi ase abakokera egetambo keryo yo chakerwa kweri shirika elyo erirachi kolenda ebinto bitonchukana ine nabo yokonekinga abasango kini bubale korwa sekerenge ekemowika ase kerengo kende asabate banige tambokero kiracho konya no neserekali asekerenge bwate gochigosumeka emete chibilioni ikomina isano ase amatuko ale posio to join the global initiative of addressing critical climate change and resilience issues. Your choice of Karura Forest for this important event reaffirms your commitment to support the impact of climate-related shocks, including frequent drought and severe flooding. Your efforts will no doubt make a difference in our agenda for green growth. I presume you will take this opportunity to identify critical areas of collaboration, including supporting the government to scale up the ongoing tree planting agenda,
This will enable us to achieve the target of planting 15 billion trees even before 2032. And my colleague has spoken Oscar Bosioni gensemo yaye umwaziro tenerete ebintu bitunjukana ine Aden Duale abagagwe sokivene asege ikaro ekyo yogosioli gwako shirika elyo lya Absa Foundation ase abagawatebanga ondebwensi orabega otoka namamocho yoko tiringa bosego chafua ebintu bitunjukana ine anemono chindoche nigo arachi kwirirwa egetambokeryo egetindi ase abagawusabo kubwaterana egati serikali nebyombi bitali bya serikali nawe yochi kampuni au ase okolenda ebinto bitonchokana ine. Fostering a green economy, enhancing climate resilience, and promoting sustainable land management practices. In the context of our national agenda as a government and people, sustainability is imperative. The Kenya government, through the initiative such as the 15 billion tree growing program. And Abdi, I think you need to increase from 10 million to about 50 million. I want to commend Absa Kenya for its commendable initiative to grow the 1.2 million trees to date with a goal of reaching 10 million by 2032, subject to review. The law provides, the Environmental Management Act provides, where corporates who pollute the environment Basubati niko babeire bakoboliwa weso kibene na korwanirira ebirogo byobo rai anemono yemaga yokorakananga niko babeire bako unereriwa anemono achikamati au chibunge nabo yiko chinsemo au ase amagima abo ayiniga kwanitwe chingaki chogosioliwa kwege tabu kyomobunge wensemo area ya Subanota Mili Odhiambo asesegeto ene abetege kurwegwanga ase rinde bose abarusuba kwa bakone kinga ababiri bakuronera obwene bwabo na senchera kone kinga ngoso bale asuburwai erinde kone kinga ngochi bale kurwanirira obwene bwabo. When you hear people talking about replacement, they're only mentioning male names. Kwani hapa kwa hii mesa naangalia hapa tayari naona wengi who can be also deputy president. Yeah, so if it comes to replace him, other women, let us also put our foot forward. Those positions of leadership in parliament have eluded women. They are still dominated by men. You check the committees, you'll see almost every other chair is a man. A woman is a deputy. I know I ran as deputy or running mate to Raila Odinga last elections, but I want to declare that my second name is not deputy. Non-conventional. Tumurelia Undizi TV robotu notrachi wikira omwelio wamangana majia chinsa isano na ibere chabono mugaso letana nenkoro kwa job maangi na bako na kinga chibichechi wego na malio gyabero wikira asenchira yobo ikiranu nere Lydia Mose wikira chinga kichinde na baganeirie oboligerelia obuya imeandizi TV na buo obwansu bumugusi.